Ganda lang. Bodega. Ingat, ingat sa hook. Yan, ganyan lang. Taas mo gloves mo. Angat ko pa mo. Oh, apera. Angat mo pa mo. Laban, laban. Nice one. Bodega. Depensa, depensa. Rapper yan. Okay, isang hook mo, pre. Nice one! Nice one, sugod! Nice one, isa pa! Nice one! Ay, ipon lang hangin, ipon hangin. Ipon hangin. Tama yun, tama, tama. Jab. Ingat ha. Okay, wala na yan. Ingat ha, tulak na lang yan. Wala na persa yan ha. Yun. Nice one. Doon mo. Gay, ikaw naman, ano? Gay, sabi bigyan mo isang hook. Footwork mo, oy, depensa. Uy, nice! Gay, nice one. Sundan mo, oy, depensa. Uppercut. Bodega. Ingat ha, maga-straight. Bigyan mo hook. Hook mo. Nice one. Nice! Sayang, nice one. Isa pa sa try. Isa pang try. Dependa lang. Dependa. Hook mo, pre. Malapit na yun. Yun. Isa pa. Sa kabila mong hook. Okay. Kabila. Isang straight. Oh, gay. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Ipon hangin. Pre, ipon hangin, pre. Ipon hangin. Oy, ipon hangin. Out ka. Dependa. Ipon hangin. Siyempre ka na rin tayo dyan. Nandito rin. Ipon hangin. Ipon ka hangin, lamang ka. Guys, ang straight oh. Operahan. Sapul yun oh. No, ganun mo na. Biglayin mo. Perkat yan. Guys, sugod na. Yun, sapul. Yun. Bigaw. Dependa. Straight mas mahaba. Okay, tuloy mo. Nice one. Yung straight lang. Lapit ka na. Kung mo na yung straight niya. 10 seconds. Bakan mo na. 10 seconds. Okay. Nice one. Bigyan mo.